Siempre estoy ahí, desde el primer momento, fuera de vuestros límites. Puedo ser maravillosa o cruel, extravagante. No pregunto si puedo y nunca me disculparé. Puedo concederte unas pecas o un bonito pelo rojo, porque sois un lienzo en blanco. En Reales sabemos que la naturaleza es caprichosa. Adelántate a ella con el primer seguro que garantiza la confianza y la tranquilidad familiar ante lo imprevisible.